Marcellinu, Marcellinu, a matri, unni si? Unni si? Non t'hai mai pututu teniri a latu, figghiu miu, figghiu miu. Nuautri, figghi di donna, ni la facemu sempri circannu. E niscemu tutti di nostra matri e appena junti fora di lu so ventri accuminciamu a circarla. E c'è cu la trova subbitu e, ahi mia, c'è cu non la trova mai. Puru Marcellinu, lu picciriddu crisciutu ntra lu cunventu e ca Gesù, misu arripustatu sulu suliddu ntra lu sularu, suprannuminau Marcellino Pani e Vinu. Sì, ma pirchì iddu, tantu bonu di cori, ci desi di mangiari. Sì, u picciriddu ci dava da mangiari a Gesù pani e di viviri vinu. Ah, Marcellinu sapi ca so patri abita ntra lu celu e la voli iri a truvari. Ni parra cu frati Pappina, ni parra cu tutti ntra lu cunventu, ma di cchiù, di cchiù cu iddu ni parra, ca cu Gesù, ca cchiù di ogni autru sapi unni sta so matri, ntra lu stissu paradisu unni sta la matri di tutti li matri, la matri di li matri, a Matruzza bedda, la Madonna. E si vulissi ci lu putissi purtari. Puru li frati stannu facennu festa stu jornu e c'è tantu cibu ntra lu rifittoriu e Marcellinu pensa fussi bonu arrubbari subbitu subbitu pani e vinu e qualchi nzudda di ciucculatti pi purtaraccilli all'omu di la cruci. Accussì mischinu non patisci fami e siti. Talia, talia chi ti purtai oggi, puru lu vinu, ci dici Marcellinu a Gesù. Pirchì pari, sì, pari ca ddà sutta c'è festa. E Gesù ci arrispunni: E tu la festa la voi fistiggiari cu mia? Sicuru, sicuru, arrispunni Marcellinu. Mi piaci stari ccà a parrari cu tia di me matri, pirchì tu hai sempri paroli beddi pi idda e puru pi to matri. Marcellinu, quannu parra di li matri, chianci sempri e non arrinesci a frinari li lacrimi, pirchì voli a so matri, u figghiu. E accussì varda lu celu di la ncagghia raputasi ntra lu vecchiu tettu di lu sularu, unni na luci limpia e duci trasi e tocca la cruci e la so facciuzza bedda. Marcellinu, Marcellinu, a matri, unni si? Unni si, figghiu miu? Schigghìa ancora la matri di lu celu. E iddu la senti, la senti viva ntra lu cori. E Gesù ci dici: Ti piacissi di vidirla? Sì, arrispunni Marcellinu. E Gesù ci dici ancora: Tu sai, ddà supra si joca ntra lu giardinu tutti li jorna, e tuttu U jornu si fa festa cu li matri. E allura Marcellino, asciucannisi l'ultima lacrima, ci dici risulenti: Vogghiu iri ora, ora stissu ntra lu celu, a truvari a me matruzza e a fari festa, festa cu idda. Marcellino, Marcellino, a matri, unni si? Unni si? La matri schigghia ancora e a sentiri sta schigghia Gesù ci spinnicchia lu cori. E allura ci dici a Marcellino: Lu sai ca me matri e to matri stannu sempri, sempri nsemi ntra lu celu? Daveru? Ci arrispunni Marcellino. Sì, sempri, ci dici Gesù. E Marcellino: E quannu li pozzu iri a viriri? Quannu? Quannu voi, ci arrispunni Gesù. E Marcellino: Puru subitu, ora, ora, nta stu mumentu. Ca certu, ma prima tu hai a dommiri, arribbatti Gesù. Ma ora iu non haiu sonnu. Non ci nn'haiu sonnu, ci arrispunni Marcellino. Veni, veni ccà, ti fazzu dommiri iu, Marcellino, ci dici Gesù a lu picciriddu. E Marcellino: Grazi. Quant'è duci stu mumentu! Ti faceva la ua accussì to matri? E Gesù: Proprio così. Proprio così. Ma dormi. Ora dormi. Com'è beddu aviri fatta di tia la uò, ci dici Marcellino e agghiunci: Ci pensi? Ci pensi a lu beddu vasuni ca mi duna me matri appena mi vidi? E Gesù: Dormi, ora dormi. E quannu semu arrivati? Ribatte Marcellino. Svigghimi, svigghimi, mi raccumannu, svigghimi! Ci arrispunni Gesù: Certu. E ntuttuna si senti na schigghia, lacrimi, risu, gioia. Allarga li vrazza, allarga li vrazza la matri di lu picciriddu, e lu picciriddu di la matri allarga li vrazza pi stringirasilla ntra lu cori. Eccu, Diu manteni sempri li prumessi. Oggi è festa, festa ranni ntra lu celu. Figghiu arritruvau a so matri e na matri potti arrividiri a so figghiu e fari festa. Matri, matri mia, iu.